Il-trio mużikali The Busker is-sibt filgħodu bdew l-avventura tagħhom fi triq li se twassalhom biex jirrappreżentaw lil Malta f'Liverpool, l-Ingilterra waqt il-festival tant mistenni ta' kull sena tal-Eurovision Song Contest. Bid-diska Dance Our Own Party, The Busker se jkunu qed ikantaw fit-tieni post tal-ewwel semifinali tal-Eurovision Song Contest li se jsir nhar id-9 ta' Mejju meta dakinhar pajjiżna se jkun qed jipparteċipa ma' 15 il-pajjiż ieħor li jinkludu in-Norveġja, is-Serbja, il-Latvja, il-Portugal, l-Irlanda, il-Kroazja, l-Iżvizzera, Iżrael, il-Moldova, l-Iżvezja, l-Azerbajġan, ir-Repubblika Ċeka, l-Olanda u l-Finlandja. One News bakkar l-ajruport waqt li The Busker kienu qed jagħmlu check-in qabel jibdew il-vjaġġ tagħhom lejn Liverpool. Għanna nħobbu nimxu pass pass, ġifiri l-lum għanna l-ewel challenge għalli naslu ovvjament Liverpool, nistatiljaw, nistriħu kemm jista' jkun xada l-ewel ħaġa fil-ħodu hija li nkunu full stage nippratikaw u jkollna l-ewel feeling ta' x'ħajkun qed jiġri fin-9 May. Fid-9 ta' Mejju ħankunu qegħdin naraw Malta tiġi rappreżentata bid-diska tagħna u l-onur u r-responsabilità tagħha ilna nġorruha u għada ħatkun l-importantissima li nitilgħu fuq stage u kemm jista' jkun kollox jingħaqad. Huma spjegaw ukoll li din l-esperjenza tittieħed b'serjetà kbira filwaqt li nsabu grati għall-opportunità li tagħhom il-poplu Malti sabiex jirrappreżentaw lil pajjiżna. U dal-moment nieħduh biex ngħidu grazzi lill-poplu Malti talli tagħna din l-opportunità u talli għażellilna biex nirrappreżentaw il-pajjiż. Qed nieħduh bis-serjetà ħafna u grati immens tal-opportunità. Grazzi. Huma sostnew ukoll l-importanza tal-opportunità li għandhom qudiemhom fil-kompetizzjoni tal-Eurovision li minnha nnifisha tipprovdi fost waħda mill-akbar pjattaformi fix-xena tal-mużika. Hija ħolma li qed issir realtà lina bħalissa l-fatt li ħajkun l-opportunità li ħandoqgħu barra minn Malta fuq stage kbir. Ovvjament l-Eurovision huwa wieħed mill-ikbar platforms li hawn fid-dinja mużikali. Hey, what you say? Do you wanna dance? Do you wanna dance? One News jawgura suċċess lil kontingent Malti fl-Ingilterra. Awguri The Busker, awguri Dance Our Own Party, awguri Malta.